Meeqqat atuarfiini aasaanerani qaammatini pingasuni atuanngiffeqartalernissaq Inatsisartuni siunnersuutigineqaraluartoq sivisugineqarpoq. Atuartunut iluarunaraluarluni kisianni soorlu sivisuginarpoq. Qaammatit taakkua atuanngiffigissappatigit. Inuugujoq. Qulequtaasatta saniatigut Aasianni Polar Rajami sulisut aarlerinerat ilanngutassiani takusaqarfigisassat ilagissavaat, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput aallarniutigissavarput, tassa meeqqat atuartut aasaanerani qaammatini pingasuni atuanngiffeqartalernissaat Inatsisartuni siunnersuutigineqarpoq. Angajoqqaalli ilaanni sivisuallaarsorineqarluni. Naleraq tassa siunnersuuteqartut sinnerlugit. Inatsisartut ullumi ataatsimiinneranni siullermiigassatut oqaluuserisassanngortinneqartut ilagaat meeqqat atuarfiini aasaanerani atuanngiffeqartarnerup sivitsorneqarnissaa. Atuanngiffeqartarneq maanna qaammatinik marlunnik sivisussuseqartoq sivitsorneqarnissaa ilaatigut Naleqqameersup Kuno Fencker siunnersuutigaa. Maria Rosing Levesen pingasunik atuartuuteqartoq siunnersuummut ilaliinngilaq. Qaammatit taakkua peeriarfigisartagaat, sivisunera naammassorinarpoq. Ukioq atuarfiusartup septembarip aallaqqaataaniit maajip 31-ianoortalernissaa siunnersuutigineqarpoq. Taamaasilluni juuni, juuli, aggustimilu meeqqat atuanngiffeqartarnissaat siunnersuutigineqarpoq. Ukiummi taamaasinerani piniagassat aalisakkallu piniarneqarnerusarmata. Atuanngiffeqarnerulli sivitsorneqarnissaa iluarineqarsinnaagaluartoq. Taava qaammatit pingasunngortinneqassappata atuartunut iluarunaraluarluni kisianni soorlu sivisuginarpoq. Qaammatit taakkua atuanngiffigissappatigit. Siunnersuummut isumaqataannginnerminut ilaatigut tunngavilersuutigivai atuartut nukarliit ornittagaanni sulisussaaleqisarnerit. Taamaattoqaraangammi meeqqat angerlartitaaginnarsinnaasaramik. Meeqqat taama sivisutigisumik atuanngiffeqassagunik taavami sumi angajoqqaallu feriarfigut sapaatip akunneri tallimaannaallutik. Taanna eqqarsaataavoq. Inuiattut ileqqugut soorlu piniarneq aalisarnerlu meeqqatsinnut ingerlateqqinnissaat pinngortitarlu aallaaviginerullugu atuanngiffeqartarnissaq siunnersuummi anguniarneqarpoq. Tamannali angajoqqaajusumit aamma isumaqatigineqanngilaq. Soorlu assersuutigalugu meeqqat inersimasumik ilaqarnatik kia angallatissagamigit, tassami. Pinngortitamut, naleqqussarnermut tunngatillugu. Ja, nappaani atukkassaaq. Meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Stina Sværd tamassa. Qujanaq. Meeqqat atuarfiat pillugu aaqqissuusseqqinnissamut Inatsisartuni siunnersuut ilaatigut aarlerinartoqarsorisinnaavarsi. Sutigununa aarlerinartoqartoq? Tassa uani siullermik oqaatigerusunnarpoq, tapersersorparput una, meeqqat tassa kalaallit kulturiat, ilisimasaqarnerulernissaat, misilittagaqarnerunissaat, ilaquttatik, peqatigalugit kisianni soorunami aamma meeqqat atuarfianni aamma sammineruneqarnissaa. Una ernumassutigaarput siunnersuutigineqartoq meeqqat, qaammatit pingasut feriartalernissaat aasakkut tassa atuanngiffeqarlutik qaammatit pingasut ingerlanerani. Tassani siunnersuutigineqartoq tassa siunertaa paasilluarparput, kisianni uani ernumanartoqartipparput qaammatit pingasut, angajoqqaarpassuit sulisuupput, aamma angajoqqaat, umiatsiaqanngitsut ulluinnarni immaqa, sammisarinagu, taava meeqqat, imminut nammineq isumagalutik inersimasuninngaanniit immaqa nakkutigineqaratik, tapersersorneqaratik, peqatigineqaratik, meeqqat ulluinnarni nammineq, immaqa sammisaqaratik ingerlanerat aamma, MIO-minngaanniit, meeqqat atuarfianni misissuineq annertuut ingerlakkatsigut. Aamma tassani takutereerpaa meeqqat soorlu mobilerlutik, iPadserlutik, skærmi assut tiimerparujorujussuit atoreertaraat. Taamaasillutik atuanngiffimmi nalaani aamma meeqqat, immaqa meeqqat ornittagaat atuarfiup kingorna paaqqinnittarfiit imaluunniit ornittakkat. Meeqqat tamarmik taakkunngarneq ajorami aamma illoqarfiit nunaqarfiit tamani neqeroorutaannginnami. Taamaattumik ernumanarpoq uani meeqqat annertulernerulissasoq skærmeqarneq taavalu aamma una attaveqaqatigiinneq ikinnguteqarneq, taakku annikillingaatsiarnissaat ernumassutivoq. Tassa imaappoq meeqqat qaammatini pingasuni isumagineerutipajaarnissaat aarleqqutigaarsi. Assut. Tassani ila meeqqat pisinnaatitaaffeqarput uani aamma oqaatigerusunnarpoq, atuarnissaat, ilinniarnissaat, isumagineqarluarnissaat. Taamaattumik uani naatsorsuutigineqartut ilaqutariit aavariarnissaat immaqa pinngortitamiinnerunissaat. Taanna qulakkeerneqarpasinngilaq. Siunnersuut kusanaraluaqisoq, siunertaa ajunngikkaluaqisoq, kisianni meeqqat imminut isumaginissaat taanna ernumassutigivarput, ineriartornerminnut innarlerneqarsinnaagami, ingammik meeqqat immikkuullarissumik pisariaqartitsisut, kikkut taakku isumagissagamikkut. Meeqqat eqqarsaatigalugit tassa siuliani ilanngutassiami angajoqqaajusoq aamma aasaanerani atuanngiffeqarnerup qaammatini pingasuunissaani isumaqataanngitsoq takuarput. Atuanngiffeqarnermut allannguisoqassappat meeqqat peqataatinneqarnissaat MIO-minngaanniit ujartorparsi. Sooruna? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqat toqqaannarlugit aamma peqataatinnissaat. Aamma meeqqat taanna pisinnaatitaaffigamikku tusarniarneqarnissaat. Imaanngilaq soorunami immaqa toqqaannaq aamma apeqqutaagami qanoq tusarniarneqarnersut. Imaanngilaq soorlu qaammatit pingasut feriarnissarsi qanoq igissavisi, immaqa meeqqat soorunami amerlasuut akissapput. Yes, kisianni immaqa uaniinneruvoq aperinissaat soorlu kalaallit kulturianni ilinniagaqarusukkuit misilittagaqarusukkuit qanoq illit siunnersuutissaqarpit, qanoq kissaatigissaviuk kalaallit kulturia ilinniarnissaat. Aamma soorlu sunngiffimmi feriami sulerisarpit, ila allattut meeqqat tusarniaaffigineqarnissaat pingaaruteqartorujussuupput pissutigalugu aamma oqaatigisarparput meeqqat nammineq inuunertik ilisimalluarpaat, atukkatik ilisimalluarpaat, aamma misigissutsitik pisariaqartitatillu oqaasinnguiffigisinnaavaat, isummersorfigalugillu. Meeqqat pillugit oqaaseqartartoqarfimminngaanniit, MIO-minngaanniit, taava ilissi naggataatigut qanoq sutigullu kaammattuisinnaavisi? Tassa una kaammattuussutigerusupparput aalajangiinnginnermi, tassa immaqa uku qaammatit pingasut feria siunnersuutigineqartut piviusunngortinnginnissaa. Pissutigalugu uani siunnersuutigerusupparput feriarfissat immaqa agguataarlugit allatulli aaqqissorsinnaallugit ilaqutaasut angajoqqaasut aamma peqataaffigisinnaasaat inuuneranut tulluarsarsinnaallugit aamma taakkununnga taakkuusussaagamik meeqqanut akisussaasut aamma isumaginnittuusussallu. Taavalu immaqa aamma soorlu misiliummik misileeqqaarluni paasissutissani ila toqqammavissatsinni nunatsinni piviusut aallaavigalugit aalajangiinissaq, misilittakkat pitsaasut aallaavigalugit aalajangiinissaq. Taamaattumik siunnersuutigerusupparput qulaajaanissaq suut iluaqutaassappat, suut iluaqutaassanngillat. Taamaattumik misilittagaqaqqaarnissaq immaqa annikitsuminngaanniit nuna tamakkerlugu piviusunngortinnagu. Ja. Meeqqat pillugu oqaaseqartartoq Stina Sværd, qujavugut periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq ilissilu. Nuuk silarlummat anoraasuasarneratalu sekundimut meterimut 22 angumammagit nunatsinni timmisartuussinerit ullumi taamaatinneqanngikkunik kinguaattooqqapput. Timmisartorsuaq Bilunnimiit Nuummukaraluartoq Kangerlussualiartinneqarpoq, tassanngaanniillu Bilunniliartinneqarluni. Tamatumunnga pissutaavoq aqagu angallassinissamut pilersaarut ulikkaaqqallunilu, tassa Ortat Nuummi timmisartuni suli inissiisarfimmiimmata. Nuup Kulisuullu akornanni timmisartuussinissat taamaatiinnarneqarput. Qulimiguulik Tasiilamiittoq Kulisummut assartuinissaminut piareeqqasoq Air Greenland nalunaaruteqarpoq. Angalanissamut pilersaarusiortoqaqqilerpoq kinguaattoornermillu eqqugaasut paasissutissinneqarnissaminnik alaatsinaannissaat Air Greenlandip aamma kaammattuutigaa. Silaannakkut angallaffimmiiginnassaagut, Arnaq 50-it missaannik ukioqartoq Nuup mittarfissuani ippassaq qaartartumeeriniarluni siorasarereersorlu mittarfimmiittut qimagussortinneqarput. Nuup mittarfissuani qaartartoqanngimmat ualikkut tallimanut tanneq arfineq-pingasunngulersoq politiit assersuijunnaartut sillimasut pisortaata oqaatigaa. Tamatuma kingorna arnaq tigummigallagaavoq eqqartuussivimmilu sassartinneqassanersoq politiit maanna paasinialeruttorlugu oqaatigaat. Meeqqat salliutikkit imigassaq kingulliullugu. Tamanna qulequtaralugu oqallitsisoqartussanngorpoq. Nuummi katersortarfimmi aqagu aprilip 23-ani nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut oqallinnertalimmik ataatsimiinnissamut meeqqat siunnersuisoqatigiiffi MIO-lu, tassa meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissivik aggersaasut, Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookiminni nalunaarutigaat. Kommune Kujalleq 2023-mi 2024-milu akileraarutinik aanik piareerluni akiliisimannginnersoq pillugu suliaq Kalaallit Nunaata Eqqartuussiviani ippassaq naggammik suliarineqarmat aningaasarpassuit pineqartut paasinarsivoq. Kommune Kujalleq akileraartartut akileraarutaanik akileraartarnermut aqutsisoqarfimmut 40 millionit koruuninik akiisoqartoq 2024-mili ilisimaneqareerpoq. Kommunilli akiligassat 406 millionit koruunit februarimi 2023-miit 2024-mi maajip tungaanut piffissaq eqqorlugu akilertarsimanngikkai unnerluussisussaatitaasup Christian Buskov Nierhoffip Nunatta Eqqartuussiviani oqaluttuaraa. Piffissaq eqqorlugu akiliisoqartarsimannginnera kommunip illersuisuata Charlotte Pedersenip isumaqatigalugu Nunatta Eqqartuussiviani oqarpoq. Unnerluussisussaatitaasup Kommune Kujalleq 6,1 millioner koruunit sinnerlugit akiligassinneqassasoq piumasaqaatigaa. Taakkua kommunip akiituusa 1,5 procentiannik amerlassuseqarput. Kommune Kujallermi aningaasaqarnikkut ajornartorsiutit avataaniit sullissisoqarneratigut aatsaat paasineqartut Nunatta Eqqartuussiviani ippassaq aamma paasinarsivoq. Avataaniit siunnersortitut suleqataasimasut ilaata nassuiaanermini kommuni naatersueqqissaarnermik aningaasaqarnermilu ilisimassakippallaarneqarpaa. Akiliisimannginnerup malugineqarsimannginnera paasiuminaatilluinnarpara, ilisimannittoq oqarpoq. Kommune Kujallermi maanna aningaasaqarnermut pisortaq Arne Andersen ilisimannittutut Nunatta Eqqartuussiviani aamma nassuiaavoq. Paasisakka naapertorlugit akileraartarnermut aqutsisoqarfiup akiligassaqartoqarnera ilisimasimanngilaa, taanna eqqartuussivimmi oqarpoq. Kommune Kujallermi pisortaanerusimasoq Tine Baars aamma nassuiaavoq. Kommunip akileraarutinut akiitsui qanoq qaffasitsiginersut takullugit tupaallaatigeqaara, taanna oqarpoq. Unnerluussisussaatitaasup 6,1 millionit koruuninik akiligassiinissamik piumasaqarnermini ukiorpassuarni kukkuluttortoqarsimanera tamassumalu nassuerutigiumaneqannginnera tunngavilersuutigaa. Illersuisorli Kommune Kujalleq piareerluni imaluunniit ingasattumik sumiginnaasimanngitsoq isumaqarpoq. Akileraartarnermut aqutsisoqarfimmiit qisuariartoqanngilaq. Kommuni unneqqarilluni nammineerluni akiitsoqarnerarmat aatsaat paasivaat, illersuisoq Nunatta Eqqartuussiviani nassuiaavoq. Eqqartuussut marlunngorpat aprilip 28-ani nalunaaqutaq 10-nut oqaatigineqassaaq. Aasianni tunisassiorfik Polaaraajat matussagaluarpat sulisut ernumanarluinnartumi inissisimalissasoq sulisunut sinniisut oqarput. Tamannalu borgmesterimit ilalerneqarpoq. Polar Seafoodip Aasianni tunisassiorfia matoriataassagaluarpat sulisut 115 suliffeerussinnaapput. Aningaasarsiorfigigatsigu ernumanarivara uanga nammineerlunga. Suliffissarsiortariaqalernissarlu aamma eqqarsarnartoqartoq sulisut sinniisuata aappaata taperserpaa. Soorunami eqqarsarnartoqarpoq. Aamma periarfissanik ujartuinartussaassooq suliffissaq eqqarsaatigalugit. Avataani aalisarnermit sinerissap qanittuani pisassanik nuussisoqarsinnaajunnaarnera kiisalu pisassiissutigineqartartut ukiuni kingullerni ikiliartornerat ajornartorsiutinut ilaatigut pissutaapput. Taamaalillunilu tulaaneqartartut tunisassiorfiup ukioq kaajallallugu tunisassiornissaanut naammakkunnaarlutik. Kommune Qeqertalik sinnerlugu borgmesteri aamma ernumavoq. Kommunerput eqqarsaatigalugu uatsinnut kingunissaa pillugit soorunami ernumassuteqarpunga. Uatsinnut ernumanarpoq suliffissaaruttortunut kommuni pisussaaffeqarmat aningaasarpassuarnillu taanna naleqartussaammat aammalu kommuni isertittagaanut akileraarutitigut annaasaqaataasussaammat taamaammat pissutissaqarpugut ernumanissatsinnut. Fabrikkimi sulisut 87-it suliffeerutissappata kommuni katillugit 18,4 millioner koruuninik annaasaqassaaq, toqqaannanngitsumillu akileraarutinit isertitassanik annaasaqassalluni. Aningaasarpassuupput taakkuinnaanngillat aamma Aasianni inuussutissarsiortut allat aamma soorunami eqqorneqartussaapput, taamaammat kommuni kisimi eqqorneqassanngilaq. Tassa tamatta eqqorneqartussaavugut, sutigut tamatigut. Aasianni tunisassiorfik 2005-imi kingullermik matummat 10 procentit, tassa inuit 300 missaanniittut nutserput. Aasianni fabrikki matuneqassappat nutsertorpassuarnit eqqugaaqqinnissaq borgmesterip ernummatigaa. Kissaatit taannersarivaat fabrikki ingerlaannartariaqartoq, ilaqutariit imminnut pilersortut taakkua imminnut pilersornissaat illersorlutigu. Taamaammat aamma neriuutigaarput Naalakkersuisut taanna pingaartissagaat inuit imminnut pilersortut imminnut pilersuinnarlutik maani najugaqaannarnissaat. Kommune Qeqertalimmi suleqatigiissitaliortoqareerpoq Naalakkersuisumillu ataatsimeeqateqarnissamut piareersimanerarlutik aamma oqaatigaat. Tuluit Nunaanni 2009 januaarip aallaqqaataata kingorna inunngorsimasut Tuluit Nunaanni tupamik pisisinnaatitaassanngillat. Tamanna Inatsisartuni sapaatip akunnerani uani akuerineqartoq Reuters illaaserisaqarpoq. Kunngimillu sapaatip akunnerata tulliani akuerineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tamannalu pippat inatsisinngussaaq, inatsit taaguuteqartinneqarpoq The Tobacco and Vapes Bill. Kinguaariillu tulliuttut pujortartalinnginnissaat matumani anguniarneqarpoq. Peqqissutsimut ministeriat Ritzau naapertorlugu ima oqarpoq: Tuluit Nunaanni meeqqat tassaassapput kinguaariit siulliit pujortartanngitsut. Inuunermi sinneranni pinngitsuuisinnaajunnaarnermit kingunipiluinullu illersorneqassapput, Wes Streeting oqarpoq. Peqqissutsimut ministerip nassuiaatigaa pinaveersaartitsineq katsorsartinnerminngaanniit pitsaanerusoq. Aaqqissuusseqqittoqarneratigut inuunermik annaassisoqassasoq kiisalu peqqinnissaqarfik suliassakinnerulissasoq. Kiisalu innuttaasut peqqinnerulerumaartut ministerimit oqaatigineqarpoq. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoruumiit takutikkumasagut. Qujavuutisiinnarassi, unnussiorluarisi.